Zaboravio se. Oj. Ko igra? Nemo jebat. A smo se potukli u polufinalu. Ali kako rekao si Iskonac? Za koju ekipu Runje igra? Ne, nisam skužio. Samo nisam skužio. Aj ponopi. Igrali proti A1 u A1, evo te, da. Oni bili prvi u sezoni, Debelovac. Nemo jebat. Jadni došli na jajima, nisu imali za završio utakmicu. Čekaj, je li još igra ovaj drugi Mioć i... Nije. Ne, oni su bili protokol, da. Nisu imali za završio utakmicu, 30 slijedila igra. Nemo jebat, 2-1. Da. Čekaj, hoćeš reći, vi ste ih ozlijedili. A sad to ti je stvar interpretacija. Čekaj, sad je Labudović tamo, je Labudović tamo za njih? Nije. Da radi je čuvat dite, evo. Mlada ekipa je i nabrijani trče, ali gledajte svaki kontakt to da ne A to je Mio, znaš kako ti je njega? Ima ni suci ne puštaju. Joj! Bravo! Sad ti je Mioša, bravo! Taj je skroz iziša ono malo. Možda taj Hajduk voli. A ne zna nija šta je kad, zna Vrnića i sve. Igrajte ovo. Pusti ga, neće nigdje. Neće! Gol gađa je. Čekaj, golmanec samo malo. Tak jako sam napucao. Prosti. Spreman. Igraj sad, igraj! Odlično, odlično.
Koji je asist, Boris, vidim? Dobre gađe, dobre gađe. Ti majku kako ga je lijepo otišao. Idemo, druga. Dobre, Mario! Evo! Pusti! Dobre. Bravo. Bravo, Teo! Bravo. Dobre. Vidio sam njega. Jebi ga Mirko prati, đubre. Mirko je smrad, on sve to. Joj, majstore! Dobra! Mario legenda. Doma! Sorry. A jebi. Nagradno putovanje. Kažeš, balon je sakrija neke stvari. Samo da ova nije upala unutra. Da nije unutra, da. Jer nešto mi se čudno. Da. A, nije. Nemoj Mario, otišao je, ej! Nemoj ići, jebo ga ti! Nema je gore na krovu. Nema, vidim.
Treba ići mjesto tražiti kontrol. Može Mirko! Malo da. Neće više puta. Lijevo! Tako. Tako. Korner, ja sam. Bravo! Jesam, spremio sam ga.
dvojca. Ja zadnji ne dičiš jebote. Ne meni. Ma ne, nisu 3 vas napred jebote. Još ja ostanemo se vratiti. Njemu jebate. Pa ti biš mi. Bili šljuke, jel da? Ok, hvala ti. Bravo, vodi. Leđa. Znači opet sam. Još da. Ne ide treći put, da? Pazi, Mejač ulazi. Nema tome, jeve u vatru. Shot.
Mogu! Ajde! Igraj! Tome! Bravo! Jebe na lepo, bravo! Kako Savića na lovu? A tuš kako njega ponesa? Sad je livo, 10 deo. Desno delo. Igraj! Bravo, Savić. Čekaj, Mario leža. Evo, nikom nemaš. Ja ću se igrati. Dodi naprijed. Daj minut. Bravo. To! A, to! Ne dva. Desno deo. Bravo! Jel!
Jebe, nice. Krenuo si mi šta, krenuo, sorry. Evo! Samo sideš na nju kod druga. Okej. Da, skočila je, krtica. Nije nego si sidi, evo, sio si. Hoću. Hoću! Ajmo lijevo. Igraj! Igraj tamo. Škorpionska mi nije. Bravo sad! Dobro je. Nisam služio, vidim, Teo ide. Nisam siguran da je njemu jebo. Bravo! O, više sad tebi dao dobro. Daj ti. Malo iza. Ej, tu je, Mario. Ide okolo! Tako je. Jebem ti malo pičku. Tako vidiš, koliko voli ti kurac. Još, idi. Znači, sidne, na? Može, još bliže poli. Bravo. Sve bolje je. Ja, da. Jesi. Nažalost, da, ja. Nažalost. Corner boy out! Ja sam skinuo! Opet! Jesam! Ale ne! Tako, Teo, dobro je. Nećeš ovdje jesti. Bravo! Doma! Ne popravlja
Slobodan jebem u mater, da. Kako to? Bravo, još! Ja jebem je Bravo, mater. bravo! Lijevo! Leđa! Bravo! Može, korak gore! Opaj! To! Još, bravo, majstor! Još! Druga! Bravo, ajde! Još! Druga drži, lijevo. Odi unutra. Druga. Bravo, Mario! Pucaj, sam. Ja sam bio bez usica. Idemo. Teo desno.
Teo. Bravo! Ja, idę. A jebe! Smiri! Evo, smiri. Da, razmrežio prosto. Provjerim da nije roka tu mrežu. Igraj! Bravo! Druga! Mirno! Bravo, nema veze, obrana! Dobro, Runje, igraj! Niko druga! Uzmi, ja sam stigao. Bravo, ajmo! Odimo, Mario! Kak si golf ovo jebote, pas? Tome je... Još, igramo! Druga! Igraj, nema veze! Bravo! Da! Da! Bravo, ajmo!
Sam si! Bravo, Sari! Ajde igraj, jebe! Kako je Doda majstor? Ništa. Kako se ovo izgleda? Ko je Dodo, jebo mu pa. Sve ti rekao pulo loptu, a frajer... Ajde! Jebo mu pas. Stiga, veliš? Zadnji golman. To! Ništa, dobro. Opa. Evo. Daj sad. Pusti! Hvala Bogu da ste jednom poslušali. Jednomjerna kontra. Igraj, vrati se! Iza! Bravo. Santiago Cañizares. Bravo, još kontra! Ajmo! Odi, ajde! Još! Go! Go! Ajmo! Bravo, majstore! Ajde, igraj šta, igraj! Je, 8. Je. Ajmo, igraj! Ostani tu gori, kući! Pazi, bravo, ajmo! Trči! Pas, Mate, bravo!
Tvoja! Kao dio jebote. Bravo. Ajde! Bravo. Bravo! Bravo. Mario. Bravo. Bravo. Ajmo, ajmo, ajmo. Može. Imate korner. Bravo! Još! Bravo! Ajde, trojica! Gaj Mario, je pri Mario! Sve prošlo. Golman! Golman! To! Krenuo te! 9-6. Koliko? 9-6. Kontra! To, evo uzmi loptu. Vraćam se nazad već. Tako je! Iza! Visoko, iza! Izbaci ga sad! Ti si golman! Još! Mirno! Bravo, još! Ajde, ostaći ja gore pa što bude. To! Ostaći ja gore pa što bude. Igra golman! Dođi Dariću! Igra golman, jebe mu se! Sve sam uložio na tebe! Ajmo još! Čekaj, kad će je poklopiti? Čekamo ga ko Kramarića u dodavanje. Rekao si sjedni jebote. Jebe mu mati, znači lezi. A dobro, ako je to bija problem, sve ćemo u intervju. Stignemo još, ajmo. Kak nazad evo. Dva igrača su vani i poslije trener. Prošao. Dobro, bravo Marija. Dobro. Malo smo bolje pobjedili. Jebote.
Kak je ovo prošlo, jedan. Da. Nisu branija gol. Ajmo, igramo. To je prek tjedna ćemo mi na vrijeme. Mi ćemo se tebi prilagoditi, Jože, kad god ti možeš, mi ćemo se prilagoditi. Bravo! Naša, je? Maša. Ajmo, igramo, Mario. Tako. Imamo da ćemo pucati svako. Sad mi u glavi imamo da ćemo Da, svako pucati. tako je. Mirno. Još! Bravo, ajde! Nema veze! Bravo, Teo, bravo, dečki, dobre! Dobra akcija, ajmo. Idemo! To! Još. Bravo, Mario, ajmo! Trisa! Mirno! Ali bila je kazalište. Sam! Bravo. Dva boda, ovo dva vredi, ej. Ovo je pretvaranje za dva, ajmo. Ček, ko je na golu bio? O, pičku, man. Gasi svjetla, Bog te dragi. Da. To, još! Bravo, naša. Kada vam ja ne poklonim, Hadi na loptu. Šut! Bliži, još bliži. Dođi nazad, ej, dva! Ajde, imaš. Još. Tu sam. Spremaj. Mali je gol, jebo. Mali je gol, kaj? U manje rupe si zabio. A je? Da, ne zabiješ. Čekam neko čučka. Još! Bravo, još. Ja!
Ne, možda neće naši, da. 10-7. Kako smo izgubili Sarić? Ne znam, ja sam ne znam. 190. Ne znam. 10-7 crni.